at mga minasunod na intensyones. Thanksgiving and birthday blessing of Ina Cassandra and Eman, offered by Virgie Balang. Thanksgiving Mass offered by Malu Bendicio. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamunde. For safety and good health of Viel Maria Rodriguez and Carmen Bunyag. For divine guidance of Arnaldo II Bunyag, offered by Benang. For safety and good health of Arnold Kirby, Cindy and Arnold II. For safety and good health of Maria Faye, Donna and Jerome Rodriguez. For complete healing of Ariel Arcilia, offered by Arcilia family. For the eternal repose of the soul of Father Lorenzo Juan, for the souls of all dead members of CRC and LLFCC, for the souls of Arnaldo, Arvin, Arnold, offered by Benang, for the soul of Lionel, offered by Ining Lumbria, for the soul of Restituto and Rogelio, offered by Pobrecita, for all the souls in purgatory, offered by Malu Bendicio. Sa liwat po, Diyos marhay na aldaw po sa indugabos. Yaon na po kita sa ikakagduwang Domingo sa ordinaryong panahon. Ngunya na Domingo, kita pinapagirumduman kan pangangaipon niyato na magkaigwa nin kusugbuot sa pagsaksi kan satong pagtubod. Ang liturhiya niyato ngunyan, nagpapahayag sa sato na dai kita matakot na magpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukduan kan kagurangnan. Ipagselebrar niyato sa Eucharistia ang satong pagkasararo sa pagsabuhay kan satong pagtubod. Ang satuyang Santa Misa papamayuhan ni Reverendo Padre Jed Anthony Peña, Formator Principal, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. an kaguragnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tangan ay magkanago kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Dios amang makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asing Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ay pamipi sa kagurangnan tang Diyos. mahirap manlugod sa tuan Diyos na makakapahan.
asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan magkaigwalagud kami kan danay na takot, hasin pagkamot sa banal mong ngaran, taday ka nanggad nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamot. Huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong akin na kay bamong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukapuan ka po sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. Dangugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Sabi ni Jeremias, tanadangog ko ang mga balobagi nindakol, pagkatakot sa palibot. Magsumbong kamo, isusumbong tasya, ang gabos kong katuod, nagmamanman sagkod na ako mapadungkal. Tibaad lamang magpaluko sa mga siring dadaogon tasya asin mababalos. Alagad an kagurangnan, kaiba ko siring sa pangyayaring bayani. Kaya an mga naglalamag sako, masurok hamang, mapapasupog nin makuri, tadain nangyari an mga pakana. Insolto, sagud pa man, dai malilingawan.
Alagad kagurang nanin mga hukbo, para balo kan suripot, naghihiling kan buot asin puso. Mahiling ka man lugod an pagbalos mo sa inda, ta sa imo ko inihayag an sa kong laban. Mag-awit sa kagurangnan, mag-umaw sa kagurangnan. Ta inagaw niya an kalag kan daing sukat sa kamot kan mga paragibo nin maraot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Ta para sa imo, tinitios ko ang pagtuya-tuya. Natatakupa ni insulto ang sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang, dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Takinakan ako kan pag-imon kan ko para sa imong harong. Ang mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, mahulog sako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan sa panahonin pagmarahay, Diyos sa dakula mong karhayan buot, simbaga ako, sa katutuuhan kan tabang mong kaligtasan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan, tamarahayan pagkaherak mo, susog sa dakula mong pagkamaherakon, lilinya ako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling an mapakumbaba, asin mag-ugma sinda. Mga naghahanap sa Diyos, mabuhay an sa indong puso. Tadinangog ko kan kagurangnan an mga daing sukat. An sa iya mga bihag dain niya hinamak, mag-umaw sa iya ang langit asin ang daga, dagat saka ang gabos diyan nagkakamang. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya siring nahuli kan sarong tao, luminaog sa kinaban an kasalan. Asin huli kan kasalan an kagadanan. Asin siring luminakop sa gabos na tao an kagadanan, huli ta nagkasala an gabos. Tabag bago kan tugon, igwananin kasalan sa kinaban, asin bagaman dai maibibilang ang kasalan kun mayong tugon. Naghadi ang kagadanan puon kay Adan, sagkod kay Moises, dawa sa mga dai nagkasala ninsiring sa paglapas ni Adan. Na iyo ang ladawan kan madatong, alagad bako siring sa pagkahulog ang biyaya na itinao. Ta kun ang kalapasan kan saro, ang dakol nagadan, lalo man na nagdakol ang grasya kan Diyos, asin ang ugay sa grasya kan sarong tao na iyo sa Jesucristo para sa dakol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan ka, boss, sa pagrukyaw kan marhay na bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya day kamo sa inda matakot. Tamayong natatahuban, na dai
mahahayag. Asin mayong hilom na dai, maaaraman. An itinaram ko sa indo sa diklom, isabi nindo sa liwanag. Anadangog nindo, kan sa indong mga talinga, iharubay nindo sa ibabaw kan mga bubungan. Day ka mo matakot sa inda na nagagadanin hawak. Alagad day makakagadan kan kalag. Matakot ka mo sa iya sa nakakalaglag kan kalag asin hawak sa infierno. Bakong anduwang maya ipinapabakal na barato sana, alagad mayo ni saro sa inda na nahuhulog sa daga, na daitugot kan sa indong ama. An buhok nindo sa payo gabos bilang, kaya day kamo matakot, mas mahalaga kamo ki sa dakol na maya. Kaya ang sisay man na magmidbid sako sa atubang kan mga tao. Ako man mimidbidon ko siya sa atubang kanama kung yaon sa langit. An magnigar sako sa atubang kan mga tao, ninigaran ko man siya sa atubang kanama kung yaon sa langit. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukapuan ka boss asing hinanyugon an humiliya. Ang nangungurog na tema kan sa tuyang mga babasahon, ngunya na kagduwang Domingo kan taon, iyo an dai matakot. Ano po ang kinakatakutan nindo na mangyari? Ang takot po, normal na reaksyon sa tahaw nin kadelikaduhan. Ini po namamatian niya to kung aram niya tong dai kita ligtas o dai kita secured. Namamatian ta ini pag-aram tang may peligro, kaya kita natatakot. No? Ngunyan, sa taho kan sa tuyang pagkatakot, minsan naghahanap kita nin paalawan, security. And paminsan-minsan, hinahanap taan paalawan na iyan sa mga material na bagay. Halimbawa, mas maray pa ngayang magbakal na lang ngaya ako ning auto kaysa magparasakay. Mas ligtas nga ako sa mga mandurukot. O kaya, mas maray pa ngaya sa kuya, magkuha na lang kuning health insurance. Takon magkahelang ako, mayo akong iisipon, may masalo kan gastos. O kaya, mas maray pa ngayang magkuha ako ng life insurance. Tanganing kun mawara man ko digdi sa kinaban, dai masisibot an mawawalat ko sa pambayad nin kabaong. So naghahanap po kita nin mga paalawan sa mga kinabanon na bagay. As in, minsan kun mayo ini nakakamati kita nin pagkatakot, o pagkaribaraw, ang dakulaon kaya na ehemplo, iyo ang cellphone. Ako nga ni mismo, pag di ko makahali, na mayong cellphone sa bulsa. Kamu po, iyo man. At pag nawalat ang cellphone, binabalikan pati iyan. Bako pong iyo. Iyo. Taano, ninhulita ang cellphone, nagtatao sa tuya ning security. Anong security na kung ano man ang mangyari sa ko, igwa akong pwedeng maapudan, pwede akong makahagad tabang, tulos-tulos, kung may mga emergency, makukuha mo tulos ang mensahe. Security. Kung mayo iyan, napupurisaw kita.
ngunyan mga tugang, an sa tong kapaladan man or kapalaran, saro man po yan ning source nin pagkatakot asin kapurisawan. Tano, dahil man kaya aram kung ano ang pwedeng mangyari sa mga masurunod. Halimbawa ngaya, saro ngayang estudyante, although nag-enroll siya, although nag-aadal siyang maray, pero dahil niya pa man giraray sigurado kung maipapasar niya an subject na iyan. Pero igwa man giraray ning dahil mo man giraray aram 100% kung ano ang pwedeng mangyari sa imo sa ngapit. And that is the anxiety of the unknown. The anxiety of the unknown. O kaya pag na hospital tulos, minsan gusto ta tulos ning kasimbagan hali sa doktor, at ang ngani ngaya dok, ano ngaya ang mangyayari? Garo paghuna ta, ang doktor yaon gabos ang kasimbagan, samantalang ang ginigibo kan doktor, nag-oobserbar mo na sana yan. Taday niya man masisimbagan tulos kung ano ang kahilangan, kung ano ang diagnosis, kung dahil nag-examine ning todo-todo. Minsan kita, first time ta palang mahiling si doktor, gusto ta natulos ning definitive na kasimbagan. So napupurisaw kita, taday ta aram kung anong pwedeng kahinatnan kan sa tuyang mahal sa buhay, uminsan kita kung nagkakahilang. Kaya lang, sa mga babasahon tangon yan, sa tahaw kang daing kasiguraduhan, kahaditan asin pagkatakot, kita pinapagirumdum kan kagurangnan, na dai matakot, dai mahandal, huli tayaon ang pagmaugay kan mahal na Diyos. Sabi nga ni sa Ebanghelyo digdi, dai ka mo matakot, mayo ni saro sa inda na nahuhulog, na dai tugot kan sa indong ama. Gustong sabihin mga tugang, ang gabos po pala nang nangyayari sa buhay ta. Gabos iyan, yaon sa pagtugot kan mahal na Diyos. Yaon sa pagtugot kan mahal na Diyos. Ako po mga tugang, kadakol-dakol sa kuyaan, mga pigdadarara sa seminaryo, ning mga sinasaraniban, naghahagad din nagtabang na ibanan o kung ano paman. Kaya lang ako mga tugang, ang primerong paraduda. Ako ang primerong kontrabida ninda. Ang primero kong hapot, nagpa-doktor ka na. Pero may mga kaso po mga tugang na talagang nagpa-doktor na, nagbubulong na, mahayong talab. Asin dyan na po minapuon sa muyang pag-imbestigar. Bako po akong exorcist, bakong arog ni Father Ryan, siya pong exorcist, tapos si Mamo Pons. Ang ginigibo po, deliverance sana. Gabos man po padi, gabos na padi, pwede po mag-deliverance. Ang deliverance, iba man sa exorcism. Pag sinabing deliverance, nangangaji kita direkta sa mahal na Diyos, na italingkas ang sarong tawo na yaon sa impluensya kang maraot na espiritu. Pag exorcist mga tugang, igwayaning pagtugot o igwayaning faculty hali sa obispo, asin ang exorcist pwedeng magkaulay diretsyo sa sinasaniban. Ako pwedeng mag-ibukayan tabako manak ng exorcist. Pero in principle mga tugang, gabos na mga padi, mga deliverance minister. Kaya lang, hinaharap po ako kan kapwa ko mga padi, di ka ngayon natatakot, Father. Ano ngayon, Father, pagkatapos kang pray over mo, binabalos ka man? Sabi ko, iyo. Anong mga balos ang nakukuha mo? Ay, nyako,
Minsan nagkakahilang ako, minsan may nangyayari ba kung maray. O di ka lamang kaya natatakot. Maray pa ngay magpundo ka na. Sabi ko man, ano man ikakatakot ko? Ang gabos na bagay yaon sa pagtugot kan mahal na Diyos. Kung tinugutan niya akong magkahilang sa puntong iyan, iyan ninhulita baad may ipinapasabot sa kuyaan mahal na Diyos. Tano, ang gabos na mga bagay mga tugang, minsan bakong magayon ang nangyayari sa buhay niya to. Habo yan ang mangyari kan mahal na Diyos, ha? Klarohon ko, habo yan ang mangyari kan mahal na Diyos. Kaya lang, itinutugot niya iyan, ninhulita, kaya niyang gumibo ning karahayan, hali sa mandatang pangyayari kan sa tuyang buhay. Kaya minsan, yan mga nagkahilang, minsan, saro man po yan na oportunidad para paghurup-hurupan niya to. Ano ta nagkahilang ako? Ano ta itinugot kang mahal na Diyos na nagkahilang ako? Ano ang buot niyang sabihon sa ko? Hali pa lang po ako sa hilang. Nararahay pa lang ako. Asin pighapot ko sa diri ko, ano ta itinugot niyang magkahilang ako? Na-realize ko, workaholic pala na ako. Siguro sabi kang kagurangnan, magpahingalo ka naman. It's time for you to rest. Have a break. Have a KitKat, no? Have a break. Nagiramduman ko itong sinabi kan kagurangnan sa mga apostoles niya. Itong sinabi niyang, itong harali baga si mga apostoles sa manlain-lain na lugar, tanganing magbulong kan mga helang, magrukyaw kan tataramon, magpalayas demonyo. Pagbalik ninda, anong sabi kan kagurangnan? Madya ka mo. Pahingalo ka mo digdi. Mga G. So, iyan, ihemplo sa naman yan mga tugang. Kadakol pang mga bagay na bakong magayon na pwedeng mangyari sa tuya. Pero, sana po mga tugang, pag may nag-aabot na arog kayan, haputon ta, ano daw, ta itinugot kay ni, itinugot ining mangyari kan mahal na Diyos. Ano daw ang buot niyang ipasabong sa sakuya? Pag naghapot na kita kayan, buot sabihon, nagrararom na kita sa satuyang pagkasabot, sa pagtubod, pagkasabot sa mahal na Diyos. Mga tugang, hari man lugod na pag-abot kan mga kadipisilan, mawaran kita nin paglaom. Si Propeta Jeremias sa enot na babasahon, pigpreso siya. Inakusaran siyang traidor kana mga taga-Israel, kan mga Israelita. Tano, nagpropesiya siya sa Israelita na, madadaog kamo kang Babylonia. Kamong mga taga-Israelita, dadaogun kamo kang mga taga-Babylonia. Kaya lang, day na ako kang mga Israelitas. Ang sabi sa mga Israelita, ano man ta magtaram ka, arog ka yan. Mapropesiya ka na sa naman, ano ta, kadaugan ang pinagtataram mo dyan. Kaya, ipinapreso siya. Kaya lang, ano man ang magiginibo niya? Iyan ang propesiyang itinao sa ikang mahal na Diyos. Kay puhan niyang magtaram. Dawa, minsan bakong magayon sa pagdango. Minsan bakong pabor sa satuya. Kay puhan niyang itaram. Tano, iyan ang katotohan. Iyan ang sinabi sa iyakan mahal na Diyos na ipropesiya. Kaya, anong nangyari kay Propeta Jeremias mga tugang? Dahil siya nawaran ng paglaom. Sabi niya, okay, inaakusaran nindo akong traidor, pipresohon nindo ako, fine. Pero di ako mawawaran nin pagsarig sa mahal na Diyos. Siya ang bahala. Kung itinugot niya ning mangyari, itinugot niya. Pero in the end, maluwas ang katotohan. Kaya baga sabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo, pagpuon, anong sabi niya? Mayong sikreto na day mahahayag.
No? So, magayunon po mga tugang-an, Ebanghelyo tangunyan, para giyahan kita sa aral daw niya atong pagkabuhay. Lugod sa misang ini, hagadun ta an grasya na lugod day kita mapano o madaog kan takot sa mga oras nin pagkapurisaw, pagkawara ning paglaom, lugod day kita madaog ning takot. Kundi tugutan talugod ang espiritu kan mahal na Dios na panoon an sa tuyang puso nin paglaom asin pagsarig sa saya. Sabi nga ni Bakayan, be still and know that I am God. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Sa Diyos. sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripon bilang komunidad sa pagselebrar kan misteryo nin satong kaligtasan, mamibi kita sa Dios, Ama, sagod paman, na daing sukulan pagkamuot sa to, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin an gabos na inapod na magiya sa banwaan kan Dios, darahon ang katawohan sa pakamitpid asin pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos mag-ako kan grasya na atubangon na may kusog buot ang mga kadifisilan, huli kan sa tong pagtubod sa Dios na danay na nagsusurog sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga dukha, an mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot, pagmakulgan asin tabangan niya to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, asin mga biyadi, makamati kan nakakaomay na ranga, na si Kristo sana an makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan na, huli mga paghingowa ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit non nakahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, ikan burabot ken gabos na buhay, namimibi kami na paraon mo ang kadikluman ng karaatan sa mong puso, asin panoon mo kami kan kaliwanagan sa imong mga bendisyon,
Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asin sa indong atang, makamalugod kan Dios amang makakamahan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo nin pakipag-ulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaini, magdulot nin pusong nakakapagayagaya sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan sa magpasalamat sa imo kagurang ng banal nama, Diyos na makakamahan na daing kasagkuran, nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagka-Diyos, at ang ngani itinagama mo ang bulong sa samu man sa nang pagka magagadanon, asin kun ano ang kinapahampak kan mga nawara, iyo man an ilinigtas mo sa indahol ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, ang hukmunin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi. Hanlangin kasunod, panukan Maluhod po.
Kagurangnan, ikananggad ang banal burabo din gabos na kabanalan. Kayining mga atang namimibi kami pabanala. Kanambon kan sa mga espiritu. Tanganing para sa mo maginhawa kasindugo. Kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sakod sa pasyon. Nagkuha siya ni tinapay asin pagpasalamat. Binaki ni asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni, tainin sa kuyang hawak na itudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyang kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayang kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurang narwarasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, antang kami nagahalat kan magmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpati na rauhan kamo nin katuninungan. Kaheraki kami. Kaheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinabang. Luhod po. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada manginapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, pako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Kagurangnan kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak, asin mahal na dago, namimibi sa imong pagkaherak ng aning sineselebrar mi, sa danay na kaludukan makamtan mi sa tunay na pagtubos, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Pasasalamat po sa mga minasunod. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Jed Anthony Peña. Ang satuyang mas sponsor, St. Jude Thaddeus Parish, Iriga City, asin ang choir, St. Jude Thaddeus Parish Music Ministry. Siringman po an akolito, an mga nagbasa, asin an gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network, asin Converge, Channel 9, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan, dai po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon, na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Sa itong ipangadjian, mga tugang niyatong may helang na pwedeng nakakadangog, nakakadalan kang Santa Misang ini. Inimbitaran ko ang sa ito yung mga tugang na may helang na dutan ang parte kan sa indang hawak na may kamatayan. Asin ito ko ang payo. Kagurangnan sa muyang Diyos, ikaan pinaggigikanan kan gabos na biyaya, orog ng gayo kan marhay na salud. Inuuma mika, asin pinapasalamatan mika, sa mga ngalasa na ginigibo mo sa muya, sa oral daw, kan sa muyang pagkabuhay. Ngunyan, Ama, kami nangangadji sa ngaran kan sa imong aking si Yesu Kristo, na paumayan an sa muyang mga tugang na nagihelang kan sa indang mga kamatian, physical man, mental, spiritual, asin kung ano pa man. Kagurangnan, bulungon mo sinda,
ang gabos na mga parte kan sa indang hawak na dain nagpa-function ng tultol, kagurangnan sa imong pagkaherak, sinda, tawan mo ning kusog, tanganing sinda makapaglingkod sa imo, ning may pagkamuot, asin, ning may kusog. Ipinapangajimi man kagurangnan ang mga tugang nyamo na yaon sa tanikala kan karatan, kan kadikluman, yaon sa iraram kan kapangyarihan, kan maraot na espiritu, lugod sinda kagurangnan, italingkas mo sa kapangyarihan ninda. Asin, tawan mo an sa imong liwanag si Yesu Kristo sa inda, tanganing sinda makapaglingkod, giraray sa imo, bilog na pagtubod, bilog na paglaom, asin bilog na pagkamuot. Inihinahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. edukan payo asin maghagad meditasyon sa mahal na Diyos. An katuninungan kan Diyos na nangingibabaw sa gabos na pagmati, magbantay, kan sa inyong mga puso, asin sa inyong mga kaisipan sa pagkamit bilasin pagkamot kan Diyos, asin sa iyang aki sa itong kagurangnan ni Kristo, Amen. asin bendisyon na malugod ka mo kan Diyos na makakamhan na ma, asin nanaki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.